بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Алиф, лям, мим, ра. Это аяты Писания. Ниспосланное тебе от твоего Господа есть истина, но большинство людей не верует. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Аллах тот, кто возвел небеса без опор, которые вы могли бы увидеть, а потом возвысился на троне. Он подчинил вашим интересам солнце и луну. Все они движутся до назначенного срока. Он управляет делами и разъясняет знамения. Быть может, вы будете убеждены во встрече со своим Господом. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Он тот, кто распростер землю, установил на ней незыблемые горы и реки, взрастил на ней из всяких плодов по паре. Он покрывает день ночью. Поистине в этом знамение для людей размышляющих. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. На земле есть сопредельные участки, виноградные сады, посевы, финиковые пальмы, растущие из одного корня или из разных корней. Их орошают одной водой, но одни из них мы создаем более вкусными, чем другие. Поистине, в этом знамение для людей разумеющих. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Если ты удивляешься, то удивляйся их словам. Неужели после того, как мы станем прахом, мы возродимся в новом творении? Они — те, которые не уверовали в своего Господа. Они — те, у кого на шеях оковы.
а не обитатели огня, которые пребудут в нем вечно. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتُ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ. Они торопят тебя со злом прежде добра. Но ведь до них уже были примеры поучительного наказания. Поистине твой Господь прощает людей, несмотря на их несправедливость. Поистине твой Господь суров в наказании. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ. Неверующие говорят, почему ему не ниспослано знамение от его Господа? Поистине, ты всего лишь предостерегающий увещеватель, и у каждого народа есть наставник. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Аллаху известно, что носит каждая самка, насколько сжимается или расширяется каждая утроба. Всякая вещь у него имеет меру. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Он, ведающий сокровенное и явное, большой, превознесшийся. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Скрываете вы свои речи или произносите их вслух? Прячетесь вы ночью или открыто передвигаетесь днем? Все вы равны перед Аллахом. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ. Есть у него ангелы, сменяющие друг друга. Они следуют перед человеком и позади него, и охраняют его от веления Аллаха. Поистине Аллах не меняет положение людей, пока они не изменят самих себя. Если же Аллах пожелает людям зла, то ничто не предотвратит этого. Нет у них властелина, кроме Него. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Он тот, кто показывает вам молнию, чтобы вы боялись и надеялись, и создает тяжелые облака. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Гром прославляет его хвалой, а также ангелы от страха перед ним.
Он мечет молнии и поражает ими, кого пожелает. Они спорят об Аллахе, а ведь Он силен и суров в наказании. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. К Нему обращен призыв истины. А те, которых они призывают вместо Него, ничем не отвечают им. Они подобны тому, кто простирает руки к воде, чтобы поднести ее ко рту, но не может этого сделать. Поистине мольба неверующих к их вымышленным божествам всего лишь заблуждение. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُم بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Те, кто на небесах и на земле, а также их тени, добровольно или невольно падают ниц перед Аллахом по утрам и перед закатом. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Скажи, кто Господь небес и земли? Скажи Аллах. Скажи, неужели вы взяли себе вместо Него помощников, которые не властны принести пользу и вред даже самим себе? Скажи, разве равны слепой и зрячий? Или же равны мраки и свет? Или же они нашли сотоварищей Аллаха, которые творят так, как творит Аллах, и эти творения кажутся им схожими? Скажи, Аллах – Творец всякой вещи. Он – единственный, всемогущий. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Он низводит с неба воду, и долины наполняются потоками в соответствии с их размерами. Поток несет пену, поднявшуюся на поверхность. Такая же окалина появляется на том, что раскаляют в огне для изготовления украшений или благ. Такие притчи Аллах приводит об истине и лжи. Пена и окалина будут выброшены, а то, что приносит людям пользу, останется на земле. Такие притчи приводит Аллах. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء
سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Тем, которые ответили на призыв своего Господа, уготовано наилучшее. А расчет с теми, которые не ответили на его призыв, будет ужасен. Завладей они всем, что есть на земле, и еще стольким же, они попытались бы откупиться этим. Их пристанищем будет гиенна. Как же скверно это ложе! أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Разве тот, кто знает, что ниспосланная тебе от твоего Господа истина, может быть подобен слепцу? Поистине вразумляются только обладающие разумом. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Которые верны завету с Аллахом и не нарушают обязательств. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Которые поддерживают то, что Аллах велел поддерживать, страшатся своего Господа и боятся ужасного расчета. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Которые проявляют терпение, стремясь к лику своего Господа, совершают молитву, расходуют тайно и открыто из того, чем мы их наделили, и добром отталкивают зло. Им уготована последняя обитель. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Сады Адна, в которые они войдут вместе со своими праведными отцами, супругами и потомками. Ангелы будут входить к ним через любые врата. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Мир вам за то, что вы проявили терпение. Как же прекрасна последняя обитель. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. А тем, которые нарушают завет с Аллахом после того, как они заключили его, которые разрывают то, что Аллах велел поддерживать, и распространяют нечестие на земле, уготованы проклятие и скверная обитель. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Аллах увеличивает или ограничивает удел тому, кому пожелает. Они радуются ближней жизни. Но жизнь ближняя по сравнению с последней жизнью приходяща. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Неверующие говорят: почему ему не ниспослано знамение от его Господа? Скажи: Аллах вводит в заблуждение того, кого пожелает, и ведет прямым путем тех, кто обратился к нему с покаянием. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Они уверовали, и их сердца находят успокоение в поминании Аллаха. Знайте же, что только в поминании Аллаха находят успокоение сердца. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Тем, которые уверовали и совершали праведные деяния, уготованы блаженство и прекрасное место возвращения. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Так мы отправили тебя к народу, до которого жили другие народы, чтобы ты прочел им то, что мы внушили тебе через откровение. Но они не уверовали в милостивого. Скажи: Он мой Господь, и нет божества, кроме Него. Я уповаю только на Него, и к Нему я вернусь с покаянием. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Если бы был Коран, благодаря которому сдвинулись бы горы, разверзлась бы земля или заговорили бы покойники, то им оказался бы этот Коран. Но любое решение остается только за Аллахом. Разве верующие еще не знают, что если бы Аллах захотел, то наставил бы всех людей на прямой путь? Бедствия не перестанут поражать неверующих за то, что они содеяли, или будут рядом с их жилищами до тех пор, пока не явится обещание Аллаха. Поистине, Аллах не нарушает своего обещания. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم
ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. До тебя посланники также подвергались осмеянию. Я давал отсрочку неверующим, но потом хватал их. Каким же было мое наказание? أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Разве тот, кто заботится о каждом человеке и о том, что он приобретает, подобен ложным божествам? Но они приобщают сотоварищей к Аллаху. Скажи, назовите их. Неужели вы поведаете ему о существующем на земле такое, что ему неизвестно? Или же это всего лишь пустые слова? Неверующих обольстили их собственной хитростью и сбили с пути. А для того, кого Аллах вводит в заблуждение, нет наставника. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. Им уготованы мучения в ближней жизни, но мучения в последней жизни будут еще более тяжкими, и никто не защитит их от Аллаха. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Вот описание рая, обещанного богобоязненным. Там текут реки, не иссякают явства и не исчезает тень. Таков конец богобоязненных, а концом неверующих будет огонь. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Те, кому мы дали Писание, радуются тому, что ниспослано тебе. Но среди партий есть такие, которые отвергают часть этого. Скажи, мне велено лишь поклоняться Аллаху и не приобщать к Нему сотоварищей. К Нему я призываю, и к Нему предстоит возвращение. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Так мы ниспослали Коран законом по-арабски. Если ты станешь потакать их желаниям после того, как к тебе явилось знание, то никто вместо Аллаха не станет твоим покровителем и защитником. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٌ. Мы посылали до тебя посланников и даровали им супруг и потомство.
Ни один посланник не мог явить знамение без соизволения Аллаха. У каждой записи свой срок. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Аллах стирает и утверждает то, что пожелает, и у него Матерь Писания. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Покажем мы тебе часть того, что мы обещаем им, или умертвим тебя. На тебя возложена только передача откровения, а нам надлежит предъявлять счет. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Разве они не видят, как мы постепенно уменьшаем землю по краям? Аллах принимает решение, и никто не отменит его решение. Он скор в расчете. وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ. Их предшественники тоже замышляли козни, но все козни у Аллаха. Ему ведомо то, что приобретает каждая душа, и неверующие узнают, кому достанется последняя обитель. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِندَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. Неверующие говорят: «Ты не посланник». Скажи: «Достаточно того, что свидетелем между мною и вами являются Аллах и обладающие знанием о Писании».